Te e foijjonto añárattún already ar 4 bosór foijjonto ói giyói, añára Rohingya Art Club ibá solaidde. Tin lombor moksod óilde añára ehón keéngorí zibon ókkol haçer refugee camp or mazé, yiánore añárar art or maiddome deháibolla. Culture ókkol and traditional ókkol asé, inore añára añárar art or maiddome tuli dóri, añárar zeéte new generation or fuainde zanit fare añárar culture ar traditional ki. Añárattú Rohingya Art Club buli hoiyóre uggúa añára uggúa community, uggúa initiative goijjílam. Ibá añára goijjí de 2022 December or mazé start goijjí. Toi ibár añárar fúañti start goijjí de óilde añárar zibá Enait bái zibá asé, ibáye añárar loiyóre añára fotóne añára sairgúa fañssúa member loiyóre añára Rohingya Art Club Enait bái cúru goijjé. Toi e foijjonto añárattún already ar 4 bosór foijjonto ói giyói añára Rohingya Art Club ibá solaidde. Te añára Rohingya Art Club ibár moksod óilde Rohingya maincór zedún culturally cic ókkol yar Bormar mazé accíl, kessú kessú cic háñzi giyói, ehónor zobanor fuain ókkole no dekér, iínoré añára art or maiddome tuli duniyaire yar fore añárar fuain ókkolore deháibolla añára fottón step loi de yián. Dui lombor step óilde añára Rohingya zedún maincé genocide háiye, ze genocide háiye cic ókkol iín yá cameraman ókkol no accíl, toi añára duniyaire deháibolla añárar genocide ókkolore añára art club ibár moksod óilde arekkán yián. Tin lombor moksod óilde añára ehón keéngorí zibon ókkol haçer refugee camp or mazé, yiánore añárar art or maiddome deháibolla, añárar Rohingya Art Club or moksod óilde e tinnán. Fottome añárar Rohingya Art Club or member añára fañs zon loiyóre cúru goijjílam. Yar fore añárattún aste aste añárar haz dekíyore community r fuain ókkol, youth ókkole interest goríyore e foijjonto añárar member asé 45 zon foijjonto añárar Rohingya Art Club or mazé member asé. Añár nam óilde Muhammad Arfat. Añí ekzon Rohingya Art Club or operation manager hísabe añár daitto falon gorí. Añárar Rohingya Art Club e create gorónor fore, añárar artist ókkole haz gorónor fore, añárar painting ókkol añára dhoilla bodhoilla zagat mazé show gorí faijjí, deháit faijjí, añárar community r daily life, yar fore añárar ziín culture ókkol and traditional ókkol asé, iínoré añára añárar art or maiddome tuli dóri, añárar zeéte new generation or fuainde zanit fare añárar culture ar traditional ki. Dhoilla bodhoilla exhibition ókkol goijjí, outdoor activity ókkol goijjí. For example, añára Tikat mazé outdoor activity goijjí, dhoilla bodhoilla zagat ókkolot mazé zaiyóre añára camp base hísabe outdoor activity ókkol gorí. First añárar uggúa achievement, uggúa Cox's Bazarot mazé añára exhibition gorí faijjí, zibá triple RC r permission loiyóre añára exhibition no goijjí. E exhibition ot mazé añárar first day ot mazé añárattún 20 over añárattún artwork ókkol sale óil. Yar fore añárar ze artwork ókkol sale óil, UNHCR or UN agency r rule loiyóre añára directly ziín tiañ ókkol faiyí añára, ín añárar átot no loi, ze uggúa organization asé BCM, íbar under e añárare material ókkol añárar tiañ ín loiyóre kini diya giyé. E material loiyóre añára e foijjonto añárar ziín material ókkol loiyí, ín loiyóre añárar fuainde art ókkol goré, painting ókkol goré, añárar life story ókkolore art or maiddome tuli dóriyoré duniyare zana. Art óilde íba uggúa erimma language, ze language uá niki beggúne buzé, sailé mokkor fottí ekkán ítarar struggle ki, hálot ki, situation ki, yíanoré art or maiddome buzít fare bála gorí. Te étolla buli art asé mani añára Rohingya community basi así. Kiyólla hoilé, ze somot añára 2017 ot mazé Bormat accílam, yar age añárattú journalist ókkol hom accíl, añárar community t mazé photographer hom accíl, artist hom accíl. Kintu e foijjonto añára añárar hálot ókkol ziín Bormat mazé guzoijjíl, ínoré añára art or maiddome duniyare deháit fari. Zehetu añárattú photographer no accíl, journalist no accíl, report goróiya no accíl, añára dhoilla bodhoilla face ókkol goijjí, genocide háiyi, ínoré añára art or maiddome añára añárar community re fura world ot mazé dhoilla bodhoilla conference ókkolot mazé añárar painting e añárar story ókkol buza. Oke, ibá painting yián loi buzáito saádde, Bormár mazé hondilla accíl. Te ibá ekkán scene tulí aníle Bormár mazé añáráttu guru accíl, yárfore guru ibáre de asé kér hábaito, yárfore de asé kuñja gurulla de asé kuñja keéngorí marito dán, yárfore dánor giya ókkol loi eriya, yárfore de asé ere debal, mane añáráttun gíra bera accíl, iín hondilla accíl, iínoré, yárfore añáráttun gas gusala, baade mura accíl, fis dháke, yárfore naijjol gas accíl, yiánoré de asé ibáye buzáito saá. Añárar community lla bóli óre ziín youth ókkol asé, onorálla añárar Rohingya Art Club or dorza hámica kúla. Toi añára onoráre welcome gorí, onorá añárar hañsé aiyóre, onorár talent ore dahái faribá, yárfore onoráttun art cíkito mone hoilé añárar hañsé aiyóre añárar art ókkol cíkit faribá, yiánolla onoráre beca beci cúkuriya añárar fokkóttun. Zita Channel, acá raikkúm.